Sven Kaldre täna jäi nii sinu kui kõikide meeste panuside väheks siiski kahjuks. Tuleb nii välja ajal. Et millest tuli tänane selline, noh, ikkagi on napale jäämine? Meie mängus on liiga palju tõuse ja mõõne, et see korda ei mõõnat pikemalt. Kas nüüd see lõpus oli, jäid vead teekud tegemata ja oleks, kas oleks aidanud, kui oleks ikkagi rohkem veaga maha võtnud mehi, Rakvere mehi? No see lõpuolukorra peabki üle vaatama, et mis seal täpselt toimus. Et leppisime kokku küll, et peame vea tegema, aga mida me ei teinud, oli viga. No ei saa pead norgulaste, teekult on ees veel kaks võimalust ikkagi see seeri võita. No selge see, aga no, ega me alla ei anna ja me läheme ikkagi Rakveresse tagasi ja katsume selle seeri seal siis ära lõpetada. No ongi stiil, saame võtta see seeri võit võibolla Rakveres. No stiiliks kodus 3-0 oleks... Oleks veidi stiilsem olnud? Jah. Aga olgu, aitäh Svenni mängu eest ja näeme juba Rakveres. Aitäh.